Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 24 Zilyet. Nou demar bilten avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Sakmuk Valabhji, Lorike Mukesh in ganny permisyon pour zwenn toulezour avek zot konseye legal pandan ki sa ka zarm ek prevansyon terorizm i kontinyen. Taks lanvironnman ki bann viziter ti ekspekte konmans peye apartir le 1 Out pe al reganny diskite, sa i apre ki Minister Finans in fer en rankont avek bann letablisman touristik apremidi. Minister Lasante in fer son premye lafwar karyer pour sa lannen, kot dimoun pe ganny sans aprann plis lo bann diferan profesyon e loportinite travay ki sa minister pe ofer. Unit Prodiktivite anba Minister Lanplwa e Zafer Sosyal in ofisyelman lans lasemenn prodiktivite, kot Minis in fer lapel pour ki bann travayer ek anplwayer i travay lo menm laliny pour akonpli menm lobzektif. Touzour dan bilten, lekip rezyonal CEPF, en fon pour bann proze lekosistenm, in fer son rankont rezyonal isi Sesel pour premye fwa. Annou aprezan swiv bann detay. Lakour Siprenm in ordonn lotorite prizon pour permet sa koup Valabhji, Lorike Mukesh, pour zwenn avek zot bann konseye legal toulezour pandan ki zafer pe kontinyen. Sa apre ki sa koup in fer alegasyon bomaten lo sa size, e apremidi, Komisyoner Prizon Raymond St Ange pa'n ganny demande pour donn okenn leksplikasyon Lakour. Antretan, sa zafer zarm ek prevansyon terorizm i kontinyen demen bomaten, kot premye akize, Msye Valabhji, pou kontinyen kestyonn sa dezyenm temwen lo bann portre zarm ek aminisyon ki'n ganny tire kot rezidans Valabhji, Mont Blanc. Bomaten, toulede, Lorike Mukesh Valabhji, ti konplent ki lotorite prizon pe anpes zot zwenn avek zot bann konseye legal pour zot diskit zot defans. Sef Ziz alor ti somonn Komisyoner Prizon, Msye Raymond St Ange, pour li paret Ankour apremidi. E apremidi, Sef Ziz ti ordonn Msye St Ange pour permet sa koup pour zwenn avek zot bann konseye legal toulezour pandan ki zafer pe kontinyen ant midi a 1 er edmi kot sant rimann. Dife in parsyelman detri en blok flat La Gogue ozordi. Sa dife in bril de unit flat. Premye letaz sa unit kot dife ti konmanse in konpletman detri. Me larestan sa batiman in reste plizoumwen entak. Sa lensidan in ariv ver 10 er bomaten e napa personn ki'n ganny blese dan sa lensidan. Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti deplway trwa masin tenny dife ek wit zofisye pour konbat sa dife. Ti pran sa lekip anviron 5 a 10 minit pour met dife anba kontrol e 1 erdtan pour tenny li konpletman. Pour lemoman, zot pa'n konfirmen ki mannyer sa dife in konmanse. Nou ti resevwar en call dife dan 10 er 14 koumsa, konmkwa ki annan en dife dan en unit flat Anse Etoile. E deswit nou deplway trwa masin pour al atenn sa scene. In mont de fire tender avek en water bowser. So, once nou'n ariv lo scene, bann firefighters in angaze pour zot kapab tenny sa dife. E dife li menm, i ti anler lo premye floor dan en unit sa blok flat, e i ti konpletman an flanm. E fireman in fer tou son mye pour li kapab protez sa lot unit obor, pour ki dife pa propaze. E bout anba, parey nou pe vwar la, i ankor entak, i pa'n ganny afekte bokou avek dife. E domaz i en pti pe plis lo kote anler. E pour lemoman osi, nou pa ankor konnen kwa ki'n koz sa dife. Apre ki ler nou'n fini fer nou investigation, e ler bann firefighters in fini, kekfwa nou a kapab determinen kwa ki'n koz dife pour arive. E akoz sa dife, sirkilasyon trafik dan sa rezyon ti ganny afekte, kot ziska apremidi bis pa ti pe sirkile. Swivan desizyon ki gouvernman ti anonse de semenn pase konsernan taks lanvironnman ki bann viziter pou ekspekte konmans peye apartir le 1 Out, Minister Finans in pran desizyon pour rediskit fason ki i pou ganny enplimante. Sa i apre dyalog ki sa minister in annan avek bann letablisman touristik e operater bann yot apremidi kot lasal konferans STC. Parmi bann pwen ki pe al rediskite, se konbyen sa taks li menm pou koute e fason ki sa taks pou ganny kolekte. Nou pou annan en reportaz pli detaye lo sa size dan bilten demen. Dimoun pe ganny sans aprann plis lo bann diferan profesyon e loportinite travay ki Minister Lasante pe ofer. Sa i atraver lafwar karyer ki sa minister in konmanse ozordi e ki pou ale pour 3 zour. Sa i premye lafwar karyer ki Minister Lasante i fer pour sa lannen. Sa aktivite pe fer kot Sant Konferans Enternasyonal. Bann paramedik i montre ki mannyer pour met en dimoun dan lanbilans san koz plis dimal. Sa i enn bann demonstrasyon ki bann etidyan in vwar kot sa lafwar karyer ki Minister Lasante in organize. Unit swen dirzans i enn parmi sa plis ki en dizenn seksyon sorti kot Minister Lasante ki ti'n eparpiye en pe partou kot Sant Konferans Enternasyonal pour sa premye lafwar karyer pour sa lannen. Lezot seksyon i enkli pedyat, laboratwar e lasal loperasyon parmi lezot. Sa bann seksyon ti pe montre ki mannyer zot fonksyonnen, menm si zot pa ti dan zot lanvironnman labitid. Pediatric ward avek NICU, landrwa kot nou pran swen avek bann zanfan, i konmans avek bann pti baba ki ne malad, ki al dan NICU. Apre nou pran ka avek bann ki en pti pe pli gran, depi ziska laz 12 an. Pour konmanse, nou bezwen ki nou ganny nou kalifikasyon konman en nurse pour nou travay dan pediatric ward. E an premye lye, nou bezwen annan lanmour pour zanfan. Nou bezwen annan konpasyon e pasyans. Akoz nou konnen pour dir bann zanfan, parfwa, i bokou pli difisil ki adilt, zot bezwen plis latansyon. Parfwa pour atrap sa pti lanmen pour touse, pour fer en pti pike, i pa fasil pour zot. Se sa konpasyon, sa lanmour ki fodre ou annan menm avek ou pour ou kapab travay dan pediatric ward. Basically, nou pre gran rol, nou fer tes. Pa zis fer tes, nou annan nou seksyon blood transfusion, as you know, I think, mostly. Nou fer transfusion, nou annan mortuary part, nou annan biochemistry, hematology, microbiology, histopatho and cytopathology. So nou annan diferan seksyon ki la en zenn pou mazinen pour dir, zis mon pe vin la, ki mon pou vin fer. So si ou en manrmay ki ou enterese avek lasyans, ou kontan eksperimante, ou pou basically en scientist pour nou la, ler ou vin la. So mazin ou pe sov en lavi through your test, you're gonna help out a doctor and a nurse with the result. So it's a crucial role, as you know. So this is gonna help out sa bann pasyan ki really need our help. And then nou part, parey mon dir, nou blood transfusion, nou bezwen bann dimoun ki donate. So sa bann dimoun need to be screened and all. So all this work need to be done in a lab. So i en gran sans pour en manrmay, konmsi vini pour vin konnen. Laboratwar pa en pti zafer, i gran, zot kapab vin aprann en ta. Nou departman enzenyer kot lopital nou. Basically, ki nou fer nou, nou take care of tou bann medical equipment dan Sesel antye, dan lopital Sesel antye. La Digue, Praslin, lo bann zil, nou menm nou ki al verifye. E nou, nou bezwen fer sir lekipman i lo standar, i ready, available pour ganny servi a nenport ki moman dan lopital. So nou spesyalize pour bann lekipman. Nou ki fer maintenance lo bann lekipman, nou teste, maintain. Nou bann enzenyer spesyalize dan diferan kle departman. En enzenyer pa pe kapab fer tou departman lopital, departman i vast. So sak departman i annan son dimoun responsab pour son lekipman ki responsab. Sa lafwar karyer i en loportinite pour dimoun aprann plis lo bann diferan profesyon e konnen ki kantite loportinite travay sa minister i ofer e osi bann benefis. I annan diferan kalite defi ki ou rankontre dan en zour. I annan osi kantite loportinite ki ou rankontre dan en zour. Alor, i gou travay akoz ler ou pe ale ozordi, ou konnen pour dir i pa pe parey yer. I annan keksoz ki, i annan nouvo keksoz ki ou pe fer fas avek e ki ed ou. Travay dan lasante, i annan son bann dezavantaz. Sirtou bann zenn. Ler nou annan shift pour travay ki nou pa pe kapab al sosyalize dan Vandredi swar, dan Sanmdi swar, nou santi pour dir sa kekfwa i en defi. Me pour zot ki'n fer sa letap, ki'n konmanse, mon plis ki sir zot vwar sa bann benefis travay i ed zot pour zot fer sir ki, bon, vre i annan en pti pe lenkonvenyans, me i annan ankor lezot zour dan lasemenn ki nou kapab anmize. Sistenm lasante i evolye. Sa ki ti la 50 an pase, i nepli parey. Touletan pe evolye, savedir profesyon osi i evolye. Nouvo profesyon pe antre, nouvo loportinite pour ou konman en travayer lasante i kapab arive. Pour nou, sa lannen, nou pe fer sa an liny avek bann devlopman ki'n arive dan gouvernman, sirtou lo RBM, Result Based Management, e nou'n met sa, nou'n entegre li dan nou human resource. So, nou pe vwar ki bann manm piblik, menm bann zanfan, bann etidyan, zot pa vreman konnen kisisa ou fer dan lasante, ki ou fer dan lasante. Sa lafwar ki'n konmanse ozordi i ekspekte ale ziska Merkredi, kot la bann etidyan osi byen ki piblik i kapab al vwar pour zot menm travay ki bann zofisye lasante i fer. Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal pe demann bann travayer ek anplwayer pour travay lo menm laliny pour akonpli menm lobzektif. Sa in pandan seremoni bomaten pour lans lasemenn prodiktivite. E premye aktivite pour sa kanpanny i en formasyon 2 zour pour bann o zofisye dan sekter piblik. Lasemenn prodiktivite i sa letan kot bokou lanfaz i ganny mete lo fason pour ogmant prodiktivite dan landrwa travay, sirtou dan sekter piblik. Sa i atraver eksplor diferan fason fer, nouvo lapros e ogmant kapasite e konesans bann responsab kot sa bann landrwa travay. E se sa zisteman premye aktivite pour lasemenn prodiktivite sa lannen, sa i en formasyon 2 zour ki pou fer kot Lenstiti Guy Morel. Bann zofisye responsab diferan lorganizasyon tel ki Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Konsey Nasyonal pour Lazenes, NCC e lezot ankor pe swiv sa formasyon Transformational Leadership. Premyerman, i annan sa personal transformation, nou annan son laspe mindset, e i annan son laspe ki mannyer ou pou devlop the leadership mindset, e osi ou pou donn zot bann letap ki mannyer, annefe, ou vin en leader. Par kont, bokou dimoun i krwar ki ler ou ganny en pozisyon dan leadership, ou vin en leader. Non, ou ganny en management position, me ou grandi pour ou vin en dirizan. I pa de keksoz pa vin ansanm. Management ek leadership pa mars ansanm. Premye, ou ganny pozisyon, ou vin en manager, the management position, me you need to grow to become a leader. So, i annan bokou bann topik ki nou pou adrese, tre profon, e pour ed zot pour kapab, you know, donn zot bann zouti pour zot kapab fer zot louvraz pli byen. Sete Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ki ti ofisyelman deklar sa semenn prodiktivite ouver. Minis Francourt in met lanfaz lo transformasyon ki devret arive dan sosyete, kot i dir ki travayer ek anplwayer i devret pe travay lo menm laliny pour akonpli menm lobzektif. I bezwen vin ansanm, i bezwen annan en, parey nou dir, en cohesion, en partnership. Akoz si sakenn i fer son bout, i pa konplimant kanmarad byen. E alor mon pe koz sa ethos kot nou annan bann bon pratik ki travayer i ganny sans dan lanvironnman koze, eksprimen e dir, you know, what are their needs? E establishments, the organizations, employers, i bezwen kapab la pour ekoute. Akoz si ou staff at the end of the day i pa happy, parey nou konnen, i pa pou donn ou li. Si i annan bann issues ki pe go on nou pa pe adrese, i pa pou donn ou. So nou bezwen kree sa lanvironnman. Minis Francourt in osi fer resorti nesesite ki bann landrwa travay i ankouraz bon performans bann travayer. Letan nou bann travayer i fer byen, eski nou annan bann incentives pour montre pour dir nou pe ankouraz zot? Akoz incentives se en fason pour nou retenir nou travayer osi. Mon pa pe koz zis financial la, mon pe koz bann leres fakter ki zot kapab met an plas. Par egzanp, nou tann bann organizations pe dir, konnen konmela, mon pe promote good health dan landrwa travay. So, i annan diferan keksoz ki nou kapab fer konman bann incentives pour nou fer sir pour dir travayer i reste konekte, me osi travayer i reste happy dan lanvironnman travay. Akoz if they are, they will give you more. Apard sa formasyon, pou osi annan lezot aktivite ki pou ganny fer pandan sa semenn pour promouvwar prodiktivite dan bann landrwa travay. Sa i enkli legzibisyon lo bann bon pratik e bann progranm lo radyo osi byen ki televizyon, parmi lezot. Lekip rezyonal CEPF, en fon pour bann proze lekosistenm, in fer son rankont rezyonal isi Sesel pour premye fwa. La, in regard bann proze ki pou ganny enplimante e evalye performans bann proze ki'n deza ganny enplimante. Sa bann proze pou ganny enplimante an kolaborasyon avek Fon Ladaptasyon pour Konservasyon e Sanzman Klima, C4, ki pwen fokal CEPF isi. Sa lekip rezyonal Fon pour bann proze lekosistenm, CEPF, i konpri reprezantan sorti Moris, Komor, Madagaskar e osi Sesel. Dan son premye rankont ki'n fer isi, bann manm C4, sa i Fon Ladaptasyon pour Konservasyon e Sanzman Klima, e CEPF in zwenn ansanm pour evalye performans e eksplor bann nouvo fason pour zer sibvansyon e proze rezyonal. Sesel ti benefisye anba sibvansyon CEPF pour premye fwa lannen pase e bann proze pou konmanse dan dezyenm trimes sa lannen. So we work in biodiversity hotspots, which are parts of the world where biodiversity is very high, but where we have a lot of threats, where most of the vegetation has already disappeared, meaning also a lot of species have already disappeared. And this is why we're here in Seychelles today, because Seychelles is part of one of the biodiversity hotspots in the world. We have 16 million US dollars for the entire hotspot. And in the Seychelles, the idea is to help civil society organizations mitigate the impact of climate change, also looking at trying to improve the resilience of ecosystem, but also the resilience of people living in Seychelles when it comes to climate change. Lo son kote, kordinater lekip lenplimantasyon rezyonal i dir nide i pou travay konman en lekip. The idea is that we make it very clear, also not only for the Seychelles, but also for Madagascar, Comoros and Mauritius, what are the links between economy, ecology, climate change and well-being. Right? So we try to fund those projects that could be an illustration of exactly that cutting face. Right? The overlap between those. That you don't say economy is here, conservation is there. No, we don't see it as, because the basis of our economies is basically the landscape or the seascape that we live in. So if we want that ecosystem to provide us with the services for our children and grandchildren, we have to realize that this is the basis of our economy. Kat gran proze e en pti proze pou ganny led CEPF pou kapab enplimante. Touzour lo son vizit dan pei, sa lekip rezyonal ti osi profite pou vwar pour zot menm plizyer proze ki'n ganny idantifye ki pou kapab ganny led finansyel. I annan bann lentervansyon ki annan pou fer avek restorasyon koray, removal of bann lespes anvaisan ki lye, e osi i annan bann ki annan sa lyen direk avek koleksyon lenformasyon, data ki pou ed nou pou pran bann desizyon ki pou increase nou rezilyans lo sanzman klima. So, CEPF in annan enn de bann progranm oparavan, e in annan bann NGOs ki'n benefisye Sesel. Me selman sa kalite setup avek en pwen fokal, sa i nouvo. Akoz sa ki zot in remarke oparavan, i letan CEPF ti pe travay direkteman, zot pa ti pe ganny sa menm kantite laplikasyon. Akoz i en pe difisil par ler pour bann, sirtou bann NGOs ki en pti pe pli pti, pour zot kapab ekrir proze pour anvoy direk kot sa bann lorganizasyon enternasyonal. E alor sa i sa lespas ki C4 i antre ladan pour sey travay avek sa bann potential grantees, fer ki zot kapab met an plas bann proze ki ed Sesel osi pour benefisye avek sa bann resours ki annan. Finansman bann proze in konmanse an Zilyet lannen pase e i pou kontinyen pour 5 an, ki fer ki pou arete an Zen 2027. Fer ki nou resours lanmer i anmenn en pli gran benefis an term devlopman sosyo-ekonomik e pour lanvironnman, met dimoun o sant devlopman e enkli bann zenn dan bann plan ek lobzektif. Sa i mesaz ki Prezidan Wavel Ramkalawan in fer sorti alokazyon Lazournen Lafrik pour Lanmer ek Losean. Dan son mesaz alokazyon Lazournen Lafrik pour Lanmer ek Losean, Prezidan Wavel Ramkalawan in dir ki resours lanmer Lafrik i merit ganny rekonnet e selebre. Lefet ki i annan 26 000 notik lakot e 13 milyon kilomet kare zone ekonomik eksklizif. In fer remarke ki Linyon Afriken i rekonnet ki bann lak Lafrik, son larivyer, lanmer ek losean i o sant son semen ver devlopman soutenab. In dir ki fas kont bann menas lo nou lanmer ek losean, i enportan ki nou regard nou bann resours lo en pli gran lanpler ki anmenn en pli gran retour sosyo-ekonomik e pour lanvironnman. Consequently, today we are not only becoming more business-minded in terms of efficiency, but also more environmentally cautious and therefore more sustainable. Case in point, we are learning on how to add value to a single resource so as to earn more from less. A plain example is Seychelles' effort to fish less, but to increase the value of one fish, for instance, through our boosting of the fish processing industry. Moreover, there is also our effort to explore the development of new sectors such as circular economy and marine biotechnology to diversify our revenue stream, all the while reducing pressure off our traditional economic sectors, the likes of fisheries and tourism. Prezidan Ramkalawan in osi dir ki enn bann leson ki Sesel in aprann atraver son leksperyans lekonomi ble, se ki i annan bezwen pour met dimoun o sant devlopman. I dir nou bezwen asire ki nenport kwa ki nou pe fer, i bezwen relye avek lapopilasyon zeneral e zot devret ganny angaze a tou nivo. We have to be mindful that community or local buy-in is one of the main decisive factors in the extent that any project or initiative is successfully implemented. This is a message that we need to echo far and wide across the continent. And this is why Seychelles, together with AUC, are advocating for increased blue economy sensitization and improved communication strategies. It is only when people gain understanding that they can identify with an idea and eventually commit to making it work. Prezidan Ramkalawan in osi koz lo nesesite pour entegre bann zenn dan tou sa ki pe ganny fer. I dir bann zenn i pa selman en sours inovasyon e kreativite, me zot osi anmenn en eleman kontinite e dirabilite dan bann plan ek lobzektif. I dir apre tou, se zot menm ki nou plan siksesyon e zot devret ganny edike e ede dan devlopman zot abilite. On this note, I am pleased to share that Seychelles has piloted an initiative to integrate ocean science in the national school curriculum. This is something that we would encourage other African countries to emulate in future. Prezidan Ramkalawan i termin son mesaz an dizan ki annan nesesite pour etabli plis kolaborasyon e partenarya atraver bann pei Afriken. I dir ansanm nou for e nou merit travay ansanm pour vwar nou vre desten e kree en semen ki pou anmenn en bon lavenir pour tou bann zanfan Lafrik. E lekip Eastern African Standby Force in konmans zot legzersis verifikasyon bann sivilyen Seselwa ki travay avek zot. Sa i en legzersis ki zot fer dan tou le 10 pei manm e dernyen fwa ki ti fer Sesel ti an 2018. Sa legzersis ti konmans bomaten e bann interview pou ganny fer pandan sa semenn antye. Sesel in en manm Eastern African Standby Force depi 2004. Manda sa lorganizasyon rezyonal i pour ranforsi lape e sekirite dan Les Lafrik. Pandan sa dernyen 19 an, plizyer Seselwa in partisip dan bann formasyon ki'n ogmant kapasite bann zofisye lokal, sorti dan militer, lapolis e lezot lazans gouvernman ki sivilyen. Sa lorganizasyon i oule prepar son bann pei manm pour okenn posibilite lager e konfli dan larezyon. Dan sa legzersis verifikasyon, bann reprezantan East African Standby Force pe interview bann sivilyen Seselwa ki'n fer bann formasyon e travay avek zot pour asire ki lekip Sesel i pare pour okenn lensidan ki arive. This is a technical system of human resource, and sometimes you might have attended our courses, they might have put in the system, but perhaps you are not there. So we normally go right in the member states to verify with those who are rostered so that we are sure of the numbers. And the moment it is very important for us to confirm So the civilian component actually deals with the management of missions and the administration of missions and the political processes. The military normally are there as an advanced team to just stabilize or enable access, for example, for humanitarian support. But then the civilians are there from the beginning up to the peace building or recovery stage. Se platform sosyete sivil, CEPS, ki'n mobiliz bann volonter pour partisip dan sa bann formasyon. Zot ganny prepare an ka i annan en ka irzan ki devlope dan larezyon. I kapab en ka kot i annan konfli, kot ou bezwen entervenir lo baz imaniteryen. E nou bann dimoun i ganny prepare pour ki si zanmen zot osi zot pe al ede, zot aktyelman konnen ki mannyer zot pou azir. E pandan sa semenn ki la, i en re-anrezistreman tou bann dimoun ki'n partisipe. Byensir, zot reganny en capacity building training pour remet tou keksoz lo nivo, pour vwar bann nouvo devlopman, pour konpran ki pe arive pli byen dan larezyon, me anmenmtan pour nou osi vwar zot disponibilite, zot kapasite pour zot respond. E bann dimoun i fer en interview pandan sa semenn antye, bann partisipan. Si zanmen i annan bann ka osi isi Sesel, premye group dimoun ki pou ganny apele pour entervenir, se nou bann dimoun ki'n ganny sa bann training. Antretan, Dokter Barassa in dir ki Sesel pour lemoman i lo en bon nivo preparasyon. I tit legzibisyon Emmanuel Doffé ki'n ofisyelman ouver kot Eden Art Space, Eden Plaza. Enn bann rezon ki Emmanuel Doffé in fer sa, se pour montre son lalit kont lesklavaz. Manm piblik i annan en mwan pour zot kapab pase e vwar sa legzibisyon. Tou sa bann portre ki dan sa legzibisyon se bann vre dimoun ki ti ganny anmennen Sesel depi laz 6 an a 17 an dan bann lannen 1770 an montan. Dapre Emmanuel Doffé, sa bann dimoun ti ganny anmennen Sesel swadizan konman bann lesklav ki ti'n ganny libere, me i pa tro krwar ki zot ti vreman lib, akoz apre, sakenn sa bann lesklav ti vin propriyete en kolon e zot non ti ganny ranplase par en nimero. Bann envite prezan kot sa legzibisyon ti donn zot lopinyon lo sa travay. I en size tre, tre sansib, enn, apre en size for pour nou Sesel. Mwan, mon war son size ki mwan osi mon adrese dan de trwa mon bann travay. I powerful, parey nou dir, tou sa bann tablo fodre get li ansanm. Me par kont, sak tablo i annan son meaning. Me i annan enn partikilyerman ki akoz in azout son kod nwanr avek, akoz lesklav ti annan kod pour follow. Ki ler ou pou manze manke, ki ler ou pou bennyen, ki ler ou pou fer ou bezwen personnel. E dan sa kod nwanr ti annan osi bann lalwa ki zot ti bezwen vreman zot master ti donn zot. E mon kontan kouler rouz personnelman. Dan mon tablo, mwan osi mon kontan servi sa. E get sa. I en tablo eksepsyonnel pour mwan. E par kont osi, i annan enn, Transformasyon 2, ki i remind mwan bann leser, bann frer ki ti vin Sesel pour konmans larelizyon. Mon pa ti pe ekspekte sa, mwan. Ler mon ariv la anndan, mon fer letour, i annan enn laba ki'n ganny soz, kouronnen la. Apre sa, vreman tous mon leker, fer konmsi ou'n antre, wi, ou'n vin vwar legzibisyon, sa legzibisyon i pa parey lezot. I hurt mwan inside. Ler ou antre la anndan, i parey ou pe pas dan en journey back in time. Ou santi tou sa douler, tou sa soufrans ki sa bann dimoun in pas atraver. E mon kapab dir ki Msye Doffé in kapab pas tou sa lenformasyon dan sa lar la anndan. Mon bann louvraz ki ase powerful. I tous mwan en bon pe akoz i pe koz lo slavery. E mwan, mon'n al fer mon resers, mon ti kapab war portre enn mon aryer granper la lo miray. Mon rapel, zot ti nonm li Frederick. Ti vin isi a laz 14 an. Son sinyatir ti en nimero 1375. Tit ki Emmanuel Doffé in donn sa legzibisyon i Forgotten Saints. Zot in pas atraver menm martir, zot in pas atraver menm prosedir ki ganny servi pour kanoniz dimoun konman sen. E sa bann dimoun, zot in montre nou en kantite keksoz, zot in montre nou ki mannyer i ete pour lager pour liberte. Si ozordi nou lib, zot in montre nou ki mannyer pour nou anmenn bann verti. Zot in montre nou en kantite keksoz. Dapre Emmanuel Doffe, lesklavaz pa'n zanmen an realite aboli, i nepli parey dan lepase, wi, me in trouv lezot fason pour li entegre dan realite. In transforme e in adapte avek lavi modern, enn bann rezon prensipal ki Msye Doffe in fer sa legzibisyon. Son lentansyon se pour kondann sa aksyon. Mon le anmenn en konba kont lesklavaz e denons lesklavaz pour tou son atrosite ki'n ganny komet pandan sa letan e ziska ozordi. Akoz ozordi, lesklavaz in ganny rebrand, in vin human trafficking. So, i annan tou sa traze e konman en artis, mwan mon pe fer mon devwar pour mwan anmenn sa a latansyon dimoun. Sa legzibisyon i ouver pour piblik pour en mwan. Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, pou dan Lasanble Nasyonal demen, kot i pou reponn en private notice question sorti kot dirizan lopozisyon Sebastien Pillay. Msye Pillay i oule konnen ki fason en solda i devret azir, an dot mo, rules of engagement, anver en sivilyen pandan en loperasyon e a ki lenstans en solda i kapab menas ouswa servi zarm avek en sivilyen. Minis pour Transpor, Anthony Derjacques, pou osi reponn plizyer kestyon ki annan lyen avek son minister. Dirizan Zafer Gouvernman dan Lasanble Nasyonal, Bernard Georges, pou prezant de mosyon. Premye, i pe demann Lasanble pour ratifye konvansyon ladwann lo ATCARNet pour admisyon tanporer bann prodwi. Sa i en dokiman ladwann enternasyonal ki permet larantre tanporer bann prodwi lo en baz duty free e san taks, ki swa par bato oubyen anmenn dan lanmen. Lot mosyon pe demann Lasanble pour ratifye konvansyon lo admisyon tanporer. Mersi pour ki'n swiv bilten. Pas en sware agreab pour swiv larestan progranm SBC. E bonswar.